Szanowni Państwo, witam Państwa serdecznie w Europejskim Centrum Solidarności. Ja nazywam się Przemysław Ruchlewski, jestem zastępcą dyrektora do spraw naukowych i pragnę Państwa powitać na spotkaniu kaszubskim, takim cyklu organizowanym przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. Dzisiaj moim gościem będzie Jan Wyrowiński, prezes obecny ZKP, również poseł, senator, wicemarszałek Senatu, działacz opozycji demokratycznej w PRL. No, osoba, która ma bardzo bogatą przeszłość właśnie związaną z działaniami opozycyjnymi w PRL-u. Moje pierwsze pytanie będzie dotyczyć tego Pomorza, tak? Skąd Pan pochodzi, gdzie Pan się urodził, gdzie Pan się uczył i jak Pan trafił do Gdańska? Tak, Pomorze jest moim światem. To jest moje najbliższe otoczenie i tak się złożyło, że w zasadzie całe moje życie, od urodzenia w Brusach na południu Kaszub, na Zaborach, przez naukę najpierw w szkole podstawowej w Brusach, a potem w liceum ogólnokształcącym, słynnym, dziedziczącym tradycję kolegium jezuickiego w Chojnicach, poprzez naukę na studiach na Politechnice Gdańskiej i osiedlenie się w Toruniu. To jest cały mój świat. Brusy, Chojnice, Gdańsk, Toruń. W tym kręgu żyję i z biegiem czasu przekonywałem się, że to jest wszystko, co dla mnie najważniejsze. Tak się zresztą w moim życiu złożyło, że ten związek z tą moją taką najgłębszą częścią mojej natury, czyli moim odkryłem dopiero w czasach Solidarności. W czasach Solidarności stałem się prawdziwym Kaszubą. To zauważyłem, że Solidarność, która wyzwalała różne pozytywne emocje, również dla Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, była takim katalizującym momentem, bo wtedy powstało bardzo wiele nowych oddziałów, również oddział w Toruniu powstał w czasie tej pierwszej, tej wspaniałej, tej niezapomnianej Solidarności. Zresztą z inspiracji Lecha Wątkowskiego. No, Pan już przeszedł tutaj do działalności Solidarności. Powiedzmy sobie wprost, jednak bycie członkiem Solidarności, a działaczem to są troszeczkę dwie inne kwestie. Pan był raczej działaczem, aktywnym działaczem Solidarności, ale żeby zostać takim działaczem Solidarności, sprzeciwić się temu systemowi, no to trzeba było chyba pobierać od kogoś nauki, tak? Czy też formować swoją młodość, formować swoją jakąś taką pozycję. Dla Pana, co jakby miało największe znaczenie, kiedy Pan był studentem? No bo nie oszukujmy się, w czasach studenckich zawsze jednak formuje się pewne postawy polityczne, społeczne, takie życiowe. Tak, studia były niewątpliwie dla mnie ważne od strony, tak powiem, nauki, ale również od strony formacji. I ja jestem przedstawicielem pokolenia urodzonego bezpośrednio po wojnie, czyli już w żaden sposób nie poznałem jak gdyby innej Polski. Dla mnie Polską to była Polska Rzeczpospolita Ludowa, prawda? I studia, ten przełomowy okres to oczywiście był marzec 1968 roku. To było takie wydarzenie formacyjne z wielu względów, z takich najbardziej prozaicznych nawet. Pamiętam doskonale tę manifestację przed Żakiem 12 marca, tak, bezpośrednio po wiecu, który odbył się na terenie Politechniki, wieczorem, kiedy przyjazd do Gdańska, zresztą niezwiązany z tym, co się dzieje, prawda, wcześniej zaplanowany ówczesnego ministra spraw zagranicznych Mariana Rapackiego i jego spotkanie z tak zwanym aktywem młodzieżowym, prawda, no, było powodem do tego, że no i ta cała atmosfera już marcowa, prawda, bo przecież w Warszawie już wrzało,
do tego, że tutaj się zgromadziło bardzo wiele osób, żądając informacji, a przy okazji manifestując właśnie to, co było wtedy najważniejsze, czyli to nienawiść do kłamstwa, wołanie o prawdę. Z hasłem Prasa kłamie, pamiętam, przemieszczaliśmy się na targ węglowy pod siedzibę ówczesnego organu Komitetu Wojewódzkiego PZPR i tam paliliśmy gazety, prawda, wróciliśmy i nagle się okazało, że ta taka no, trochę pokojowa, nawet happeningowa manifestacja zmienia się w coś poważnego. Patrzę, obok mnie stoi taki cywil, prawda, wyjmuje z teczki narzędzie opresji, czyli pałkę. Pojawiają się policjanci wokół, znaczy milicjanci wówczas, prawda, i trzeba uciekać, żeby nie tego. To było takie doświadczenie naprawdę tego. Większość z nas w zasadzie jakoś, no w końcu studiowaliśmy i tak dalej, jakoś nie zastanawialiśmy się nad tym, nad istotą tego, co wokół nas, prawda. To wtedy dopiero, przynajmniej dla mnie, to było takie formacyjne przeżycie i tak powiem, na własnych plecach doświadczyłem tego, czym jest ten system. No tak, no tego 15 marca już ta manifestacja wielka to była jedna z największych w ogóle w Polsce. Tak, mówi się oczywiście. bardzo dużo o Ona miała Warszawie. długo jak gdyby swój taki specyficzny charakter, oczywiście, bo to wynikało z wielu przyczyn, prawda, to, że ona ostatecznie miała swoje miejsce na ulicach Wrzeszcza de facto, prawda, poczynając od opery, od filharmonii, prawda, od opery aż daleko. Ja pamiętam takie epizody tam wokół dworca Gdańsk-Wrzeszcz, gdzie nawet widziałem mojego asystenta od matematyki, który wraz z nami tam no, manifestował w taki sposób bardzo aktywny. No to wszystko zostało, niewątpliwie. No tak, Byłem również, ponieważ organizatorem pierwszego wiecu było Zrzeszenie Studentów Polskich, do którego należałem, którego byłem aktywnym członkiem, jak zresztą większość tych. To była raczej organizacja społeczna, szczególnie na Politechnice, ona miała jakby nieco inny charakter, prawda. To oczywiście się zmieniało na niekorzyść, ale generalnie jeszcze te pozory takiej samorządności tam niewątpliwie istniały. Natomiast była również potrzeba jakiegoś zorganizowania, jakiegoś przywództwa i spontanicznie podjęto decyzję, zresztą jeden z moich przyjaciół, który był liderem, pan Rysiu Konieczko, to, że trzeba jakąś reprezentację własną wybrać. No i na poszczególnych wydziałach, na poszczególnych latach wybierano jedno, dwie osoby. Ja wtedy byłem starostą roku i jednocześnie pamiętam, że wybrano mnie również wraz z kolegą do tego przedstawicielstwa, które działało bardzo tak spontanicznie i w sposób niezorganizowany, jak to w takich sytuacjach bywa, prawda? Ale kilka tych spotkań doskonale pamiętam i zresztą ta kwestia tego, czy organizować wiec na terenie Politechniki, czy nie, ona była też rozstrzygana przez nas, to były straszne dylematy. Ostatecznie uznano, że nie i w związku z tym no to wszystko, co się potem działo 15 marca miało taki, a nie inny charakter. Ale to była taka szkoła, to było takie, powiedzmy sobie, doświadczenie tego, że z tym systemem jest coś nie tak, prawda? Że on w zasadzie, i to dla młodego człowieka to była taka lekcja, no, można powiedzieć, żywej historii, nawet nie żywej historii, po prostu doświadczenie opresji systemu. Nie? I to już za mną szło. To już za mną szło. No i oczywiście 2 lata i grudzień, prawda? No tak, no jak już Pan spotkał się z opresją, tak, w postaci aktywu, czy to robotniczego, czy jakiegoś partyjnego z pałką w ręku, no władza w 1968 roku nie rozmawiała, tak, tylko po prostu używała... Argumentem była wyłącznie siła. Te rozmowy, które przeprowadzono, no, miały charakter no, taki, powiedzmy sobie, z pozycji, no tak jak przemawiał Kociołek na wiecu. To właśnie do tego no, też chciałem nawiązać, że właściwie ten młody człowiek, bo to był młody pierwszy sekretarz KWPZPR w Gdańsku, Stanisław wschodząca Kociołek, gwiazda. on tak nie zrozumiał tych studentów, de facto też ludzi młodych, tak? To się jakby zderzyły dwa myślenia, tak? On reprezentował jednak to bardzo twarde, no to, te decyzje, które podjął, już przechodzimy płynnie do grudnia, tak. a wzywając do pracy, a skończyło się ja pamiętam to taką tragedią. scenę z akademika, siedzimy w sali w akademiku numer 16 na ulicy Wyspiańskiego, siedzimy przed telewizorami już w czasie grudnia
i nagle pojawia się kociołek. Nie? No to było 16 grudnia. Tak, tak. Sala oczywiście reaguje, no bo większość z nas go pamiętała dobrze z tego wiecu właśnie i on wtedy już zaskarbił sobie naszą niechęć do końca życia. I wiedzieliśmy, że od początku do końca to, co mówi, to jest po prostu kit. No to jest nieprawda, prawda? I boleśnie się o tym przekonali następnego dnia rano, stoczniowcy. Nie? Tak. No, tu widzimy, że właśnie to formowanie zaczęło się w marcu, ale chyba grudzień był jeszcze większą to już było lekcją. to już było taka no, kropka na D, powiedzmy sobie. Tak? Ja wychodziłem, kończyłem studia, no już, że tak powiem, wewnętrznie uformowany, jeżeli chodzi o stosunek do systemu. To się również, ta niechęć brała się również, ona się potem pogłębiała, bo pracowałem w takim ośrodku badawczo-rozwojowym, bo kiedy skończyłem studia, musiałem Gdańsk opuścić, dlatego że znalazłem dziewczynę mojego życia. Wzięliśmy ślub i trzeba było no, jakoś rozpocząć życie takie w miarę normalne, a w Gdańsku otrzymanie, bo wtedy to się, No tak, to się mieszkanie nie otrzymywało. kupowało, tylko otrzymywało. No, było Strasznie trudne. Strasznie trudne. I mój opiekun pracy dyplomowej powiedział mi, że właśnie w Toruniu, tam w zakładach włókien chemicznych Elana jest taka placówka, która zajmuje się przyszłościowymi badaniami itd., itd. Okej, pojechałem. Mieszkanie dosyć szybko uzyskałem, bo była nas taka grupa inżynierów tutaj z Politechniki Gdańskiej i mieliśmy również okazję, ponieważ rzeczywiście pracowaliśmy no, w tej sferze, powiedzmy, dzisiaj byśmy powiedzieli high-tech, czyli wdrażaliśmy systemy komputerowe. Komputeryzacja. Pierwsze tak, systemy komputerowe do sterowania produkcją. To były tak zwane problemy węzłowe i ten nasz komputer kupowaliśmy od Włochów. To był amerykański komputer firmy General Electric, ale kupowaliśmy go od Włochów, bo Amerykanie nie chcieli go sprzedać. I mieliśmy przy okazji możliwość poznać, jak zorganizowana jest praca takiego samego, powiedzmy sobie, takiej samej grupy osób, które zajmuje się... Takiego ośrodka badawczego. Tak, we Włoszech i w Polsce. I widzieliśmy na przykład, że we Włoszech, które też nie są, że tak powiem, szczytem, prawda, dbałości o ten, ale mimo wszystko, widzieliśmy, że na przykład, że mniej więcej podobne ilościowo to były, że tam się administracją zajmowało 5 osób na 150, a u nas 30 osób na 100. No i to z definicji było niewydolne. To musiało się po prostu rozpaść. Nie? To musiało się rozpaść. Jeszcze tylko nawiążę, bo w Pana biografii jest bardzo ciekawy jeden wątek. Jeszcze powrócę na chwilę do tego stycznia 1971 roku, bo Was jako studentów rozwieziono po prostu po miejsce zamieszkania, no bo to tak postępowano, tak rektor jakby zawiesił działanie uniwersytetu, ale wy wróciliście w styczniu. I tam była taka bardzo ważna rezolucja, bo ona już mówiła o wolnych wyborach, więc chciałbym, żeby Pan jakby to przybliżył nam. Tak, no, o grudniu można bardzo dużo opowiadać, z tej perspektywy domu studenckiego, prawda? Tam były takie dramatyczne epizody, ale po powrocie studentów, jak sądzę, władze uznały, że trzeba jakoś ten wentyl nieco odkręcić i w związku z tym odbywały się spotkania zorganizowane przez Zrzeszenie Studentów Polskich zresztą, które było tutaj wykorzystywane do tego, rady mieszkańców i tak dalej w akademikach. Również w naszym akademiku takie spotkanie się odbywało, czyli w DS-16. To był akademik dla Wydziału Elektrycznego i Wydziału Elektroniki. I tam owocem tych spotkań były rezolucje. I ta nasza rezolucja, w której przygotowywaniu też, pamiętam, no, brałem udział, a której nie posiadałem. Ona się nagle pojawiła w materiałach, które wydane zostały za granicą, nie pamiętam gdzie. W każdym razie w tej książce, którą napisał profesor Marek Andrzejewski o marcu. Jako załącznik. Jako załącznik, tak. I to była bardzo taka odważna rezolucja, która już daleko odbiegała od tej oficjalnej przyjętej przez ZSP na posiedzeniu uczelnianego parlamentu po wydarzeniach marcowych na przykład. Czyli w Waszych głowach już Tak, młodych tak, to ludzi, był- ale to już był- uformowanych tak, właściwie, tak. kończących... To był taki no, dowód na to, jak posunęło się to nasze myślenie o tym, co trzeba zrobić i tak dalej. Nie?
I to Okej. robili wszystko inżynierowie, nie? Przyszli. No tak, To no nie tak. byli studenci historii. Dlatego, tam, dlatego też właśnie to jest bardzo ciekawe, no bo pan jednak jest umysłem ścisłym, a trafia pan do Torunia, do środowiska KIK-u, tak, gdzie jednak przeważają humaniści, tak, gdzie jednak i tutaj jest to o tyle ciekawe, że po prostu to też jakby doświadczenie jednak KIK toruński, bo tak jak pan powiedział, to kwestie życiowe, tak, mieszkanie, nowa praca, żona, to jakby powodują, że jest pan w Toruniu, ale naturalnie pan szuka tego jakby środowiska, które jednak kontestuje po prostu ten system w jakiś tam sposób. Tylko że to jest zupełnie inne środowisko. To jest środowisko wywodzące się z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika. Jeszcze dalej, jeszcze To są humaniści. No, chociaż inżynierów też tam przecież był, bo bodajże pan Matyjek chyba Tak, był. ale on był lekarzem. On był lekarzem. Tak, no był lekarzem. Natomiast lekarzem. wraz, to znaczy w sumie katalizatorem do takiej mojej ostatecznego, że tak powiem, zdecydowania, że będę tam w środowisku kikowskim, to był niewątpliwie czerwiec 76, nie? To jak gdyby to i powstanie KOR-u i tak dalej, i tak dalej. I człowiek szukał miejsc, gdzie można w sposób w miarę swobodny rozmawiać, dyskutować i tak dalej. I klub toruński specyficzny bardzo, bo to był najmniejszy z klubów tych, które miały prawo działać po październiku 56 roku, prawda? Jak się dzisiaj okazało, bardzo inwigilowany i tak dalej, i tak dalej. Tym niemniej to była oaza jednak pewnej niezależności, nie? W ramach statutu, w ramach tego. W pewnym sensie no to można powiedzieć taką analogię, że tak jak powiedzmy zrzeszenie też studentów polskich starało się tutaj o swoją autonomię, tak w większym wymiarze nieco i w na nieco innym polu również Klub Inteligencji Katolickiej był takim przyczółkiem, który działał z jednej strony, prawda, legalnie, ale z drugiej strony również był wychylony w stronę no, kontestowania tego rzeczywistości i stwarzania pola do debaty. No tak, a debatować czy też czerpać, no mieliście Państwo no jednak też od kogo, tak? No bo jednak przyjeżdżały takie osoby jak Tadeusz Mazowiecki, Stanisław Stomma, Andrzej Wielowiejski, Stefan Kisielewski, tak? No to też były osoby rozpoznawane przez tą drugą stronę, więc również jakby no, czegoś się mogliście nauczyć. I tutaj też moje pytanie o kontakty z tymi ludźmi, bo wiem, że była taka wizyta i pan był jakby osobiście w nią zaangażowany, właśnie Jacka Kuronia, więc tutaj może kilka słów o niej, bo to jednak jest... Toruń był z jednej strony no, stosunkowo nie wiem, do Krakowa, do Poznania i tak dalej, małym miastem. Małym. Tak. W związku z tym to wszystko się odbywało w takim dosyć kameralnym kręgu i wszystko się przenikało oczywiście. Rodząca się opozycja demokratyczna, ta sensu stricto powiedzmy sobie, to byli ludzie związani głównie ze środowiskiem Komitetu Obrony Robotników, ale również były osoby związane z ruchem Młodej Polski, na przykład Konrad Turzyński. Natomiast Stanisław Śmigel, Wiesiu Cichoń to były osoby związane z KSS KOR jednak wtedy. I to było też mi bliskie środowisko, bo Stasiu Śmigel był absolwentem Politechniki Gdańskiej i jak gdyby no, również te kwestie takie wspólnego jakoś nas połączyły. Ale oni nadawali ton. Im też bardzo zależało na tym, żeby mieć możliwość no, działania na terenie Klubu Inteligencji Katolickiej. I ja byłem jedną z tych osób, które im to umożliwiały. Co oczywiście władza skrzętnie notowała. I w momencie, kiedy pojawiła się możliwość wizyty Jacka Kuronia w Toruniu, uznano, że nasze mieszkanie jest jeszcze w miarę bezpieczne, bo nie było do końca, tak powiem, namierzone. I Jacek Kuroń rzeczywiście po wizycie w Grudziądzu, gdzie po czerwcu 76 roku to były pewne represje, prawda? Tak, bo to nie tylko Ursus, Płock, Tak, Warszawa, tak, ale tak. też inne, Ale między również- innymi właśnie Grudziądz. Tak.
I tam Zadrożyński przede wszystkim, prawda, i ta grupa osób wokół niego. I Jacek Kuroń po pobycie w Grudziądzu miał złożyć wizytę w Toruniu i spotkać się z tą naszą takim środowiskiem, powiedzmy sobie, kilkudziesięcioosobowym, związanym z opozycji. I jego takim miejscem zatrzymania miało być nasze mieszkanie. Przyjechał, rzeczywiście wdarł się na 10. piętro, zostawił plecak, wyściskał moją żonę i poszedł na miasto i tyleśmy go widzieli. Wszystko się niestety zakończyło, no, tak jak bardzo często się kończyło w jego przypadku, że po prostu 48 godzin, prawda, i wyjazd do Warszawy. Powiedzmy sobie. Był kłopotem z odstawieniem tego plecaka, bo tam był dowód osobisty i różne te. Ale ta wizyta jakoś pozostała, prawda? To nie było tak, że bo miało być spotkanie, ludzie się zeszli, potem były tego konsekwencje również. Od tego czasu byłem również zacząłem być notowany chyba, bo tam widziałem. Służba Bezpieczeństwa toruńska Tak. wielokrotnie odnotowuje Tak. pana nazwisko, choć te dokumenty tam zostały pewnie zmielone, zniszczone, bo tam w większości są bardzo tylko dużo takie jest takich ewidencyjne, tak. Tym niemniej to się wszystko przenikało. To się wszystko przenikało i w momencie, kiedy 14 sierpnia w Gdańsku wybucha strajk, prawda? Najważniejszy w historii polski strajk, no to było podglebie, było jak gdyby, to nie było takie środowisko, które ni stąd, ni zowąd. No to nie było przypadkowe. To Nie jeszcze było tutaj też dla naszych słuchaczy, to są bardzo ciekawe historie. No, pan również przechowywał literaturę bezdebitową drugiego obiegu, powiedzmy sobie, no, zakazaną przez władzę. To było takie miejsce, w którym pan jakby no, gromadził te pisma. I tutaj pytanie, jak pan ukrywał te pisma, tak? No bo przecież tutaj była też taka kwestia, już sam pan wspomniał, no jednak funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa się panem zainteresowali, no więc również i przyszli do pana. Tak, to długo by opowiadać, natomiast jeżeli chodzi o taką, można powiedzieć, dosyć zabawną historię, to zabawną. No zabawna, ona wtedy na pewno zabawna nie była. Tak, to było już pierwsza połowa lipca 80 roku, strajki w tym Lublinie, prawda, na Lubelszczyźnie i był taki numer robotnika i biuletynu KSS KOR poświęcony jak gdyby temu i tam no, było wiele informacji i Służba Bezpieczeństwa stawała na głowie, żeby te informacje rozprzestrzeniło. Tak, nie rozprzestrzeniły. I do mnie dotarł cały zestaw tego biuletynu, czy pamiętam numeru, a jednocześnie wiedziałem, że no, bo już byłem po jednej rewizji, że dalej będą, i myślałem, gdzie to schować. I ponieważ mieszkałem na 10. piętrze, a to i 10-piętrowy i były sypy takie no, przez cały budynek, prawda? I postanowiłem na takim sprytnym zawieszeniu umieścić ten cały zestaw w tym sypie. Świadom tego, że mam sąsiadów, ale oni byli, no, powiedzmy sobie, życzliwi. Uważali przy wyrzucaniu śmieci. Tak. No i w momencie, kiedy była następna rewizja i to jeszcze była tak chytrze zorganizowana, że nie przyjechano po mnie, tylko po żonę, która była w ciąży. Żona była w ciąży, była lekarzem, przyjechali do przychodni, prawda, wzięli ją z pracy, licząc na to, podejrzewam, że ja na szczęście nie wtajemniczałem jej, ona wiedziała, co się dzieje, ale no, w takie szczegóły techniczne nie tego. No i to przeszukanie, zresztą było wtedy cały szereg przeszukań, zakończyło się fiaskiem. Liczono na jakiś sukces i to nawet akurat te raporty zostały, czytałem te raporty do Warszawy. Że niestety nie osiągnięto tego celu. Tak? Zamierzonego, tak. Że... A to tam spokojnie sobie wisiało i następnego dnia zostało rozdystrybuowane. Także Czyli się udało. Przejdźmy do właśnie tego, co pan nazwał, tak? No, najważniejszego strajku, tak? W Polsce, strajku sierpniowego.
który tutaj wybuchł 14 sierpnia. Co pan wtedy robił? Co pan wtedy czuł? Jak żeście zareagowali na to, co się działo w Gdańsku? No myśmy żyli jak na tym. Myśmy już byli straszliwie pobudzeni powiedzmy od początku lipca, prawda? Bo to jednak widać było, że wrze, prawda? Że to jest taka sytuacja, która jest, no, ma znamiona czegoś wielkiego. Przynajmniej ja tak to odczuwałem. I informacje, które docierały z wielu stron i tak dalej. Także no, brakowało tylko tego momentu inicjującego na terenie Torunia i zresztą Grudziądza również. I oczywiście rozsadnikami tego fermentu były, akurat tak się złożyło w Toruniu i w Grudziądzu, zakłady, które były związane z wystocznią, prawda? Kooperowały, czyli to Wimor w Toruniu i Warma w Grudziądzu i tam to się zaczęło i tam jak gdyby te strajki wybuchły. No i każdy dzień przynosił nowe, ekscytujące informacje. Pamiętam, że myśmy w Klubie Inteligencji Katolickiej uznali, że musimy też dać wyraz tej wyrazić nasz stosunek do tego, co się dzieje. I wysmażyliśmy do wojewody, do pierwszego sekretarza i tam chyba takie pismo, że tutaj trzeba, no jak większość środowisk, tutaj przecież też na przykład bodajże 25 sierpnia chyba grupa 27 działaczy Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego z Gdańska, Gdyni i okolic też takie pismo, które wyrażało ich stanowisko, to nie było stanowisko całego zrzeszenia, ale generalnie no, to było wiele takich inicjatyw w całej Polsce i w Toruniu ten nasz głos też jak gdyby musiał być usłyszany. Tak się również złożyło, że dwie osoby z klubu, czyli dr Jerzy Matyjek i profesor Andrzej Tyc byli ekspertami w tym, tak. Ja tam starałem się nie pojawiać, ponieważ no byłem związany z KOR-em, jakby nie patrzeć, no to wiadomo, czułem, że jest... No władze reagowały na KOR alergicznie. Alergicznie. Tak? Wiesław Cichoń, Stanisław Śmigel zostali przymknięci, przecież nawet byli potem na tej liście dozwolnienia, która była ostatnim akordem przy podpisywaniu porozumień, prawda? I tak dalej. No i z uchem przy radiu z jednej strony, z drugim uchem się dzieje w mieście, aż ten moment, kiedy właśnie pojawia się ten nikomu nieznany, brodaty, ten wąsaty człowiek z tym ogromnym, odpustowym długopisem, prawda, i sygnuje najważniejsze porozumienie w historii, nie wiem, no, obozu komunistycznego, prawda, które jednocześnie było no, podpisem, zapoczątkowywał koniec, prawda, tego systemu. Jakby nie patrzeć, jak na to w tej chwili. No na pewno to było coś, co nie zdarzyło się w całym bloku komunistycznym, tak? Że zaczął istnieć niezależny związek od władz, na który te władze no i wpływu oczywiście mieć nie wtedy mogą. również, ponieważ wiedziałem już o Lechu Bątkowskim, ponieważ Konrad Turzyński, który był w tej grupie wąskiej działaczy opozycji na terenie Torunia, był jednak związany z ruchem Młodej Polski, a Lech Bątkowski chyba trochę publikował w Bratniaku, był też związany z tym środowiskiem, z wieloma środowiskami, ale również z tym, być może w jakiś sposób mu bliskim. No to słyszałem o nim bardzo wiele i to, co on mówił, to, co robił, jak myślał o Polsce, prawda? No dosyć szybko już był na tak, strajku tak, tutaj. tak dalej, no to była postać, która się wyróżniała, prawda? Nie tylko o tym, że zawsze był elegancko ubrany, bo starał się o to, mimo że już przecież był dosyć chory. Bardzo interesująca jest kwestia Lecha Bątkowskiego, bo wiem, że pan organizował takie spotkanie w Toruniu z Lechem Bątkowskim. To kilka słów o nim, no bo to już była osoba, która pojawiła się w sierpniu na strajku bardzo szybko, rzecznik, tak, sygnatariusz. No to również przyjazd takiego człowieka z taką ideą, no to było coś. Tak, Lech Bątkowski pojawił się wtedy, no on stawał się osobą publiczną, powiedzmy sobie, i ja go
Coraz lepiej poznawałem pośrednio, poprzez głównie Konrada Turzyńskiego, który był związany z ruchem Młodej Polski. I myślę sobie również, że to on sprawił, że jak gdyby, no, tak do końca poczułem się Kaszubą. No, mimo, że to nie było tak bezpośrednio, jak na przykład nie wiem, w przypadku Donalda Tuska, prawda, któremu on wyjaśnił, że jego nazwisko i tak dalej, no, uświadomił mu jego kaszubskie korzenie. Akurat ja tych korzeni byłem świadom, dlatego że trudno nie być świadomym tego, jeżeli i mama i tata to mają korzenie kaszubskie, prawda, ale to zaiskrzyło w zasadzie dopiero wtedy, w związku z jego osobą, a jego pobyt w Toruniu jak gdyby jeszcze mnie w tym umocnił. Ten pobyt ja zorganizowałem, to było spotkanie w Klubie Inteligencji Katolickiej. Najpierw się spotykano na Uniwersytecie z Solidarnością, potem tam na tym spotkaniu mówił o tych swoich ideach samorządności i tak dalej, i tak dalej. Potem była krótka rozmowa i właśnie pytanie, dlaczego w Toruniu nie ma Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. I efekt był taki, że właśnie na fali tej rewolucji solidarnościowej również oddział Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, który się potem miał bardzo dobrze zapisać w historii miasta, powstał, powiedzmy sobie, i był, no, myśmy tam chyba 52 osoby liczył wtedy, a potem jeszcze w czasie, pod koniec lat 80. stał się takim miejscem, na którym ci ludzie z opozycji, którzy chcieli być trochę na powierzchni, a trochę w opozycji, mogli swoją aktywność przejawiać. Na przykład, nie wiem, profesor Kallas, Roman Becker, prawda, i inni. Także było to wtedy ich znacznie więcej. No i to było pokłosie tej wizyty Lecha Pątkowskiego, powiedzmy. I wtedy pan również wstąpił, tak? Tak, oczywiście. Moja legitymacja to jest czerwiec 1981. No. Także wtedy stałem się członkiem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego i to było jeden z ważniejszych decyzji w moim życiu. Można powiedzieć, takich, które no, były nieuniknione. No. Nieuniknione i to, że do nich doszło, to było konsekwencją Solidarności. Ja jestem o tym absolutnie przekonany i spotkania z Lechem Pątkowskim. Dobrze. Rewolucja Solidarności zostaje brutalnie przerwana. 13 grudnia 1981 roku generał Wojciech Jaruzelski wprowadza stan wojenny. Czy to było dla pana zaskoczeniem? I co potem się z panem działo? Bo wiemy, że był pan internowany. Tak, znaczy, wie pan, to było tak jak sen, cały ten okres tych niesamowitych miesięcy Solidarności. Z jednej strony wydawało się nam, że śnimy, z drugiej strony jednak no, wszystko było naprawdę. I ten taki dziwny stan, takiego niepowtarzalny oczywiście, takiego podekscytowania, tego, że tyle się dzieje, prawda, że nagle, że ludzie są razem, że mogą, prawda, że demokratycznie się wybierają, przecież te procedury w wyborach solidarnościowych przecież to ciągnęły się godzinami, prawda, i tak dalej. Potem to się przyniosło na partię, przecież w Toruniu również powstały struktury poziome i one też jak gdyby starały się nie uchybiać demokracji w różnych tych wewnętrznych, prawda, sprawach. To był taki sen i pamiętam, moja świętej pamięci żona w pewnym momencie mówi, wiesz co mi się śniło? Że trzeba było Lecha Wałęsę przez granicę przeprowadzać, bo po prostu wszystko się odwróciło, nie? Ja sobie uświadomiłem wtedy, że rzeczywiście no, to jest tylko, no, w zasadzie w dalszym ciągu ten system istnieje, prawda? I tu nagle coś wyrasta, nie? I jak się dzisiaj wiemy o tym, przecież od początku przygotowywano stan wojenny. No. Przecież pierwsze listy do internowania w Toruniu były już chyba w lutym czy w styczniu 1981 roku. I tam ja też figurowałem na tych listach. I nawet pamiętam, Janka Ochojska na przykład, ona była też z nami związana, prawda, była na tych pierwszych wersjach. I to się wszystko działo oczywiście. I takie wewnętrzne było niestety przekonanie, że ten sen jednak się musi skończyć, nie? Pukaniem do drzwi o północy z 12 na 13 grudnia.
A o której do pana zapukano? No dokładnie, była północ. Północ, dokładnie północ, tak. bo to różnych działaczy różnie... Nie, tutaj dokładnie, pamiętam, winda ruszyła, jeszcze, no to wszystko długa opowieść. W każdym razie znalazłem się w Potulicach. Z gronem kolegów. To było najsympatyczniejsze towarzystwo na świecie de facto, prawda? Bo to w większości znajomi, prawda, przyjaciele. I myśmy sobie po pewnym czasie uświadomili, że tak na dobrą sprawę w jakimś sensie nam jest tutaj dobrze, to znaczy, że jesteśmy razem, że tego. Natomiast najgorzej mają ci, co są za murami. Prawda? Nasze rodziny nieświadome, przecież żony większości z nas, czy rodziny dowiadywały się o tym, co się dzieje po tygodniu, po półtora i tak dalej, zbywane, upokarzających jakichś okolicznościach przekazywano im skąpe informacje Także I muszę panu powiedzieć, że przynajmniej we mnie nigdy ta wiara w to, że to jednak musi się zakończyć zwycięstwem, prawda, nie zagasła. Również w czasie tego internowania i tak dalej, i tak dalej. Tak, no bo to internowanie my czasami postrzegamy przez te zdjęcia uśmiechniętych raczej ludzi, ale to były ciężkie chwile, tak jak pan mówi, oderwanie od rodziny, brak informacji. Szczególnie ten pierwszy okres, kiedy władze więzienne też nie wiedziały, jak z nami postępować, bo przecież nie było jeszcze tych rozporządzeń. No, tłumaczono w prasie, czym jest internowanie. W związku tak? z tym traktowano nas gorzej niż zwykłych więźniów, bo tam z całym surowym rygorem, prawda, tam kostka i tak dalej, no, wszystko na zewnątrz, apele, meldunki, taka, było piekielnie zimno wtedy, okna nieszczelne. No nieważne. W każdym razie to było takie, w sumie też, dla mnie przynajmniej, doświadczenie formacyjne. No. To było doświadczenie formacyjne, które mnie przynajmniej, ale i sporą grupę. Oczywiście nie wszyscy dawali radę, niektórzy, szczególnie młodzi robotnicy, którzy nagle znaleźli się w sytuacji wyjątkowo opresyjnej, prawda? Stąd wśród nich była spora grupa tych, którzy zdecydowali się wyjeżdżać, prawda? Korzystali z tych możliwości. No to było najgorsze po internowaniu, że większość jednak tych ludzi wyjechała z Polski ze stratą. Tak, tak, ogromną stratą. To była największa strata, jedna z największych, że tak powiem, najsroższych, najgorszych konsekwencji dla Polski. To była ta emigracja tych najaktywniejszych, prawda? No. Wymuszona w dużej części i to niekiedy brutalnie, prawda? Znam wiele takich historii. Ale myślę, że tą starą opozycję, tą jeszcze przedsierpniową, to jednak to trochę hartowały. Stasia Śmigła, Wiesia Cichonia i tak dalej, to raczej ten pobyt tam sprawiał, że stawaliśmy się jeszcze bardziej zacięci i przekonani o tym, że jednak nasze będzie na wierzchu. Nie? Że to jednak jest ostatni argument, jaki mogła ta władza użyć. Próbowano was podczas internowania przekonać? Oczywiście, były rozmowy. Ja pamiętam na pierwszą taką rozmowę to w ogóle nie podałem ręki, bo oni tam, na przykład w Potulicach powstała taka specjalna komórka Wojewódzkiego Urzędu Spraw Wewnętrznych w Toruniu, gdzie tam cały czas rezydowali ci funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa. I odbywały się takie rozmowy, prawda? No, i skutkiem były również te decyzje o emigracji. Nie? No to było tak. Zresztą w Szczebieninku też była taka grupa. No, sobie, wszędzie w tych obozach internowania był nadzór SB. Tak, i dokładna ewidencja. Ale to jak gdyby w Potulicach również, ponieważ wiadomo, to było ważne w historii Pomorza miejsce, prawda? Tam jednak w czasie wojny był obóz dla Polaków, prawda? Tam część mojej rodziny również była, także miałem pewne déjà vu, powiedzmy sobie. Zresztą nawet jedna z osób internowanych jako dziecko była w Potulicach, w tym obozie niemieckim, prawda? Także to takie różne ciekawe historie. I potem był Szczebielinek, już, prawda, Kaszubska,
miejscowość. Pamiętam taki zabawny epizod, kiedy przewożono nas z Potulic do Szczebielinka i za Wejherowem chyba ten konwój się, nas było wtedy 44, tośmy ostali się tam w Potulicach i ten konwój się zatrzymał, widocznie zabłądzili. Myśmy byli, oczywiście nie informowano nas, dokąd nas wiozą, taka jest zasada, prawda? Ale po tam obserwacjach przez szczeliny w tych więźniarkach, no, uznaliśmy, że to jest północ. Nawet byliśmy pełni takich przeczuć, że może nas, nie wiem, siłą zmuszą do emigracji. No wszystko było możliwe jeszcze wtedy, prawda? Zapakują nas na statek, prawda, i jedźcie panowie w jedną stronę. Coś takiego. W pewnym momencie transport się zatrzymał i zapytano kogoś tam o drogę. Kaszubę. On po kaszubsku powiedział i myślę sobie, dobra nasza, to jednak nie jest port, prawda? I padł wtedy Strzemielinek. Dobra nasza to znaczy, że jednak scenariusz mniej groźny jest realizowany. Mniej groźny. Tak. Przyjechaliśmy do Strzemielinka, pamiętam, otwierają się a tam zza muru o Panie, który jesteś w niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń, śpiewają wszyscy tamci, taka atmosfera taka po prostu podniosła, patetyczna. Nie? Pierwszy raz usłyszałem tę pieśń w ogóle w życiu, nie? Także to tym bardziej jakoś pamiętam ten. A w tym chórze śpiewający był również przyszły prezydent Polski, Lech Kaczyński, jakby patrzę. No tak, jak już mówimy o takich rzeczach, warto tutaj też naszym słuchaczom przypomnieć kwestię, czy też opowieść o tym krzyżu strzebielińskim, bo to jest bardzo ciekawa sprawa. Tak, ten krzyż to było w czasie rekolekcji, które tam w kwietniu była zgoda na tę rekolekcję. Głównym rekolekcjonistą był przyszły biskup i arcybiskup, potem maryjsko-mazurski ksiądz Edmund Pisz, wtedy młody, jeszcze taki wybijający się ksiądz tej skóry perplińskiej, prawda? I ten krzyż tam się pojawił z inicjatywy bodajże pana Szczudłowskiego, który go zorganizował. W trakcie tych rekolekcji chyba jakoś zaistniał, bo się wszyscy podpisywali. No i potem w momencie, kiedy obóz zlikwidowano, on zniknął, prawda? Okazało się, że wziął go jakiś strażnik. Tak. Dotarto do niego potem przechowywany, ostatecznie w Inowrocławiu. I tam się odnalazł, no i teraz jest relikwią oczywiście, ale to był taki jeden z tych znaków, które no, budziły jakiś tam sprzeciw władz więziennych, ale no nie ale też podtrzymywały na duchu podtrzymywały na duchu i tak dalej, tak. Wychodzę, to było 30 koniec kwietnia, tak? To była taka duża fala zwolnień w związku z tym, że zapowiadano manifestację na 1 i 3 maja. Władza chciała jakoś tutaj takim gestem, dlatego wychodzę przed patrzę, podchodzi do mnie znajomy ze studiów, pracujący w telewizji Gdańsk, prawda? Mówi, słuchaj, może byś powiedział parę słów do kamery. Ja mówię, stary, nie do tej kamery. Była taka umowa, że nie udzielamy żadnych tych wywiadów. Tam z kolegą pojechaliśmy pociągiem, wróciliśmy do Torunia. No tam na pewno była, jak to było standardowe działanie, wizyta, tak, wezwanie i spotkanie z funkcjonariuszem Tak, oczywiście, SBM. z nieżyjącym już majorem Bajeńskim, Włodzimierzem Bajeńskim. Tak, on był chyba zastępcą tego szefa czwartego oddziału. Tak. Niedawno chodziłem po cmentarzu komunalnym, w tym patrzę, Włodzimierz Bajeński, niestety już nie żyje. Pomyślałem sobie tak, no, jest taka notatka z tej rozmowy, którą ze mną przeprowadził. Ciekawa bardzo. No tak to bywa. No tak, no tutaj akurat działania Toruńskiej Czwórki no to są szeroko znane.
No, to jest też jakby działalność KIK-u, tak? Dlatego byli inwigilowani, czy też Wydziału do Spraw Wyznań, tak, toruńskiego. Tak, wyjątkowo aktywny. Także tak, tam był taki dyrektorem Zdzisław Bałamontek i on tak dosyć mocno działał. Okej. Co się działo po internowaniu? Bo było bardzo dużo różnych inicjatyw, gdzie Pan uczestniczył. Tak, oczywiście. Ale ja bym chciał się skupić właśnie, bo wtedy, ponieważ zrzeszenie nie zostało zawieszone, prawda? Oczywiście w Gdańsku i tak dalej było szereg różnych działań, prawda? Ograniczających możliwości działania, ale generalnie no to uznaliśmy, że trzeba to maksymalnie wykorzystać. I jednym z kierunków mojego działania było właśnie to, żeby wykorzystać zrzeszenie do takich działań, powiedzmy sobie, które by stwarzały możliwość ekspresji tym wszystkim ludziom, którzy i takie środowisko, które w sposób szczególny skorzystało z tej możliwości, to było środowisko, które uformowało się wokół legendarnej Cichociemnej profesor Elżbiety Zawadzkiej, Pomorzanki urodzonej w Toruniu, związanej z Pomorzem w sposób taki bardzo emocjonalny, która po różnych przejściach oczywiście dramatycznych, już będąc na emeryturze, uznała, że trzeba robić wszystko, aby pokazać, że na Pomorzu, na Kaszubach w czasie okupacji hitlerowskiej też była działalność podziemna, że też, mimo że warunki do jej prowadzenia były diametralnie różne i znacznie gorsze niż na terenie GG, Generalnego Gubernatorstwa, i starała się zbierać relacje, stworzyła takie swoje prywatne, rozrastające się archiwum. I ponieważ zrzeszenie mogło funkcjonować również nie tylko jako oddziały, ale również jako kluby, uznaliśmy, że warto stworzyć właśnie taką formę działania poprzez klub historyczny, która by wspomagała to działanie pani Elżbiety Zawadzkiej. I to było bardzo aktywne środowisko i niezwykle pożyteczne i to Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie stworzyło jej te ramy, z której potem powstała Fundacja Archiwum Pomorskie Armii Krajowej, a potem już po jej śmierci Fundacja Generała Elżbiety Zawadzkiej. Ale swoje korzenie to ona ma właśnie w zrzeszeniu i w tych wszystkich działaniach, które były z tym związane. Jej szczególnie zależało na tym, aby ludziom w Warszawie udowodnić, że na Pomorzu AK to nie była Afrika Korps, tylko również Armia Krajowa. Czyli tutaj oczywiście działania edukacyjne związane z generał Elżbietą Zawadzką, która no jednak dużo wysiłku wkładała, żeby przypomnieć o tym, że tutaj na Pomorzu to byli ludzie, którzy walczyli, tak, no troszeczkę inna sytuacja niż w Generalnym Gubernatorstwie, no, ale przede wszystkim przywrócenie pamięci o tych ludziach z pomorskiego okręgu AK. No i w to jakby Pan się również dosyć mocno zaangażował. Tak. Oprócz tego również działałem w podziemnej Wszechnicy Związkowej, która w połowie lat 80. była bardzo aktywna na terenie całego, tak powiem, dawnego województwa toruńskiego. To były wykłady w prywatnych mieszkaniach w Toruniu, Golubiu, Dobrzyniu. Również pomagałem przy zakładaniu, przy tworzeniu Podziemnego Radia Solidarność, jednego z licznych, ponieważ w Toruniu było wiele tych inicjatyw. Sygnowałem również i byłem współzałożycielem takiego stowarzyszenia, które powstało po śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. To było społeczne, już nie pamiętam w tej chwili tytułu, ale w każdym razie chodziło o to, że... Społeczne, tutaj mam ściągę, Społeczne Stowarzyszenie Obrony Praw Człowieka. Tak. Tam również pani Elżbieta Zawadzka była, Alicja Grzyśkowiak i tak dalej. No, władze oczywiście tego nie zarejestrowały, ale w każdym razie historia tego jest dosyć ciekawa, bo to była taka inicjatywa, która zaowocowała pewnymi analizami i tak dalej. No, była taką jakby odpowiedzią na to,
co w Toruniu szczególnie było bolesne, prawda, bo tam odbyła się To proces. kwestia też pomnika była. Tak, morderców księdza Jerzego, prawda, i no, to miejsce niedaleko porwania, to wszystko jakoś się z tym wiązało. No a oprócz tego angażowałem się również w podziemną działalność wydawniczą. W Oficynie Kwadrat, to była taka regionalna, ale bardzo silna wydawnictwo, którym kierował Staszek Śmigiel. No i tam również wychodziła taka gazetka, ona najpierw się nazywała Inicjatywy, ale z mojej inicjatywy została przekształcona na Przegląd Pomorski. Uważałem właśnie, że za Wątkowskim, już, no, że Toruń to jednak jest ważne miasto, prawda, Pomorza, to była stolica województwa pomorskiego w okresie międzywojennym. To było centrum ważne dla różnych kulturowych spraw pomorskich, ale i kaszubskich. Przecież tam było bardzo wiele osób związanych ze społecznością z Kaszubami się działało. I ten Przegląd Pomorski dotrwał aż do samego końca, do czerwca 80. To była w czasie wyborów w 89 roku, to była gazetka, która miała największy nakład ze wszystkich gazetek, prawda? I pamiętam tam, kiedy planowaliśmy tą winietę, jakieś tam tego, no to hasło z hotelu Lambert, prawda, ten dzień nadejdzie. Nie spodziewaliśmy się, że tak szybko, ale jednak to funkcjonowało tam. I te wszystkie inicjatywy również związane właśnie, takie zapowiadające to nasze działania w kierunku samorządności. One tam były bardzo widoczne w tym piśmie. Jak powstawał program Komitetu Obywatelskiego Solidarność, ten lokalny, regionalny, no to właśnie na łamach Przeglądu Pomorskiego go ogłosiliśmy, a w jego wypracowywaniu brało udział środowisko skupione wokół kolejnego klubu, który powstał przy Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim, no, Pomorski Klub Społeczny się nazywał. I tam już, powiedzmy sobie, garściami czerpaliśmy z Lecha Bątkowskiego i z tego właśnie, z tej samorządowej, takiej silnej tradycji, powiedzmy sobie, pomorskiej. Także wiosną 1989 roku to wszystko, co robiliśmy, bardzo nam się przydało, bo to pomogło, dawało nam wyjątkową wyrazistość, jeżeli chodzi o środowisko. No, pan już był też znaną osobą jednak w tym środowisku. No, tak, ale wie pan, głównie byłem znany w środowisku, które było, umówmy się, nie było aż tak liczne, prawda? No, jak pamiętam, gdyby nie ten plakat z Lechem Wałęsą, no to jednak ta nasza popularność była trochę mniejsza, prawda? Tak sobie zawsze żartowałem, że w zasadzie znało nas dobrze środowisko służb bezpieczeństwa i najbliższych kolegów i koleżanek, prawda? Oczywiście to było kilkaset osób, powiedzmy sobie, ale żeby wygrać wybory, to trzeba znać tysiące, dziesiątki tysięcy ludzi. Tak, ale jednak umieliście dotrzeć do społeczeństwa. No, to była też olbrzymia odwaga jednak, żeby wyjść spoza tego szeregu i stanąć i o coś walczyć. To ja się tak uśmiechnąłem, bo tutaj w tej palecie jakby pana działalności, no to jeszcze ja odnotowałem sobie jedną rzecz związaną z ekologią, tak? I to też jest ważne, bo to też wtedy w drugiej połowie lat 80. jakby gdzieś do społeczeństwa docierało, tak, że ten PRL jest zniszczony, zdegradowane są części naszego kraju, tak, chociażby tutaj Zatoka Gdańska, katastrofa ekologiczna, no ale w Toruniu też był taki zakład, który truł. Ja też pamiętam to, że czasami po prostu to była odczuwalna zmiana powietrza, a wyście jednak kilka różnych petycji, rezolucji, czy też po prostu zmobilizowaliście część społeczeństwa Torunia, która jednak odczuwała te skutki. To była taka, rzeczywiście, pewnego dnia obudziliśmy się i wokół było żółto. Tak było. I to nas już maksymalnie zmobilizowało. Wtedy również ten działający przy Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim Pomorski Klub Społeczny był takim katalizatorem akcji zbierania podpisów. Zbieraliśmy podpisy pod... No bo tutaj był Żarnowiec, tak? Tak. A tam był Polchem i pamiętam, że tych ponad chyba 10 000 podpisów zebraliśmy pod kościołami i tak dalej. No dlatego właśnie o to mi chodzi, żeby zebrać tyle tych podpisów, to trzeba również mieć... I władza oczywiście już wtedy, ona była coraz słabsza, w związku z tym
nawet zaproszono nas do Warszawy. I pamiętam, mieliśmy takie spotkanie razem z profesorem Romkiem Beckerem, który był wtedy też w Pomorskim Klubie Społecznym i członkiem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Przyjął nas taki dyrektor departamentu, pamiętam, nazywał się Kołsut. I były skutki tego, może nie aż tak na skalę naszych oczekiwań, ale generalnie coś się działo. No ale to już był rok 88, powiedzmy sobie, i to wszystko zmierzało jednak do tego, że ten dzień się zbliżał, prawda? No właśnie, ten dzień się zbliżał. To może przejdźmy do samego tego dnia, tak? No, wybory czerwcowe, no, dzięki ustaleniom okrągłostołowym mogły się odbyć, częściowo wolne, tak? Ale no, mobilizacja była przeogromna, no a pan był w centrum tych wydarzeń. Tak, ja ku mojemu zdziwieniu byłem zaskoczony tą propozycją, którą złożył mi przewodniczący Komitetu Obywatelskiego Tolek Stawikowski, autorytet, że tak powiem, niekwestionowany przywódca Solidarności, i zarówno w Potulicach, potem w Szczybielinku, w okresie całego tego podziemia. Było to dla mnie zaskoczenie. Takie, no, nawet myślałem sobie, no, czymem sobie zasłużył na takie wyróżnienie, bo to jednak było wyróżnienie, jakby nie patrzeć. Nie? I pamiętam takie spotkanie właśnie już, kiedy ta decyzja zapadła, właśnie ze wspomnianym Romanem Beckerem na przystanku tramwaju. Mówi: słuchaj, od teraz wszystko się w twoim życiu zmieni. Nie? I tak było. I tak było. Weszliśmy w tą kampanię oczywiście pełni entuzjazmu i wiary w to, że to się uda. Ja jeszcze miałem właśnie w sobie tą siłę lokalności, to znaczy no, wtedy właśnie już byłem, no, tak powiem, wrośnięty w tą kaszubskość, pomorskość, prawda? I ta sprawa samorządności była szczególnym takim leitmotywem mojej kampanii. I tutaj się czułem bardzo mocno. Pamiętam takie spotkanie w Chełmnie, no, mieście ważnym dla historii, Pomorza, w takim kościele pogimnazjalnym, kiedy z takim pełnym przekonaniem mówiłem o tym, że trzeba do tej tradycji nawiązać. Tutaj no, mówiłem o Chełmnie, o tych wszystkich inicjatywach społecznych, o dziedzinie gospodarczej, prawda, o banku spółdzielczym, o inicjatywach kulturowych itd., itd. I to wchodziło, znaczy czuło się, że to, co my mówimy, na to ludzie czekają, prawda? A jednocześnie my czuliśmy, że to, co trafia do nich. Niepowtarzalna sytuacja. Potem już nigdy tak nie było, w żadnej innej kampanii wyborczej. Ale wtedy się czuło, że to jest ta chwila dziejowa, prawda? Że coś ważnego się wydarzy i z dnia na dzień narastało w nas przekonanie, że jednak może się uda. Może się uda. No i się udało, jakby nie patrzeć. No, udało się. Wchodziliśmy do pełnego tego Sejmu, żółtodzioby polityczne wszystko w zasadzie, poza nielicznymi tymi, prawda? Osoby no, z dziejowego przypadku. No, tak jak Lechu został tutaj przywódcą strajku, tak samo również i my w pewnym sensie, prawda, bez jakiejkolwiek kariery politycznej, bez jakiej tej nagle się pojawiamy w miejscach, w których się decyduje o wszystkim, o sprawach ważnych dla Polski, prawda, i to z głosem decydującym, jakby nie patrzeć. Szczęściem Polski wtedy było to, że jednak jakaś ta elita była, prawda, to nie byli jednak ludzie, powiedzmy sobie, przypadkowi, z ulicy, nie? To byli ludzie z podziemia, z zasadami w większości, z określoną jednak wizją Polski i scementowani na samym początku jednak tą ideą Solidarności, jakby nie patrzeć. Ona cały czas była w nas. Potem zaczęliśmy powoli od tego odchodzić, ale generalnie każdy wtedy przynajmniej czuł to zobowiązanie, że trzeba sprostać tym oczekiwaniom, że te nadzieje, które w nas pokładano, one nie mogą się okazać płonne, prawda, że trzeba tutaj ten bagaż cały czas na nas, czuliśmy ten bagaż. Ale z drugiej strony na przykład niedawno, kiedy powstawała ustawa o działaczach opozycji antykomunistycznej i osobach represjonowanych, w której powstawaniu też miał jakiś tam swój udział, świętej pamięci Maria Dmuchowska, która została wybrana, siostra Jana Józefa Lipskiego,
która została wybrana w Łodzi, też z listy komitetu, a która była z pokolenia Armii Krajowej, mówi, słuchaj Janek, a ty się nie bałeś, jak wchodziliśmy wtedy do Sejmu? Ja mówię, ja się w ogóle nie bałem, mówię, a ja się bałam, nie? Kwestia No tak, różnicy inne doświadczenie. pokoleń. Także w każdej chwili nas mogło jeszcze zwinąć, prawda? No tak, no siedzieliście de facto koło swoich przeciwników. Tak. No, na sali były osoby pokroju Czesława Kiszczaka. Tak. To też dla Generała Pudysza, czy pułkownika Pudysza. tak, prawda? więc dla części z was, gdzie Tak, były no to podpisane było internowania. Ciekawe doświadczenie, a prezydent a Jaruzelski został prezydentem, nie? No, różnie na to teraz patrzymy, ale to, jak sądzę, była również cena tego, że to się odbyło w miarę pokojowo, prawda? To też prawda, ale tutaj też nawiążę do tej idei, która też jakby przyświeca panu idei samorządności. No to też jakby dzięki wam pierwsza udana reforma de facto, tak, z 90 roku. Ja tutaj, to było dla mnie, to była najważniejsza sprawa. Jak teraz patrzę na materiały wyborcze, to wszystko to cały czas powtarzałem i to wszystko również to się brało z Botkowskiego, nie da się ukryć. Ja tak na to teraz patrzę, prawda? Jednak taka wydawałoby się prosta myśl, że siła państwa tkwi w samoorganizacji, prawda? Właśnie i nie należy się tego bać. I że W tych wspólnotach, małych wspólnotach lokalnych. I ta zasada pomocniczości wywiedziona również z nauki społecznej Kościoła, to była też bardzo popularna, powiedzmy sobie. No. Ona się w samorządzie materializuje w sposób idealny wręcz. No, w sposób idealny wręcz. I tutaj byliśmy co do tego przekonani. Ja zostałem członkiem Komisji Samorządu Terytorialnego, której przewodniczącym był niezapomniany profesor Walerian Pańko. Oczywiście idea się rodziła w Senacie. Senat był wybrany całkowicie demokratycznie i tam ona, powiedzmy sobie, przybrała legislacyjne kształty, no ale Sejm był potrzebny, żeby to, prawda. I to była taka praca, wie pan, od rana do wieczora de facto. I tam się nikt nie lenił, wszyscy pracowali, bo wiedzieli, że to jest jedna z fundamentalnych spraw. Dla mnie to było tego. Czyli ten zapał was, tak, jako no, de facto jeszcze niedoświadczonych posłów, tak, po prostu, czy też części senatorów, no to było to widoczne. Absolutnie, absolutnie. To nie liczyło się dni, liczyło się nocy. No i dla mnie jeszcze druga sprawa ważna to była ta, że ja byłem w zasadzie jedynym posłem wtedy, który był jednak tak blisko związany ze Zrzeszeniem Kaszubsko-Pomorskim. No byłem wtedy członkiem prezydium zarządu głównego i siłą rzeczy czułem się odpowiedzialny również za kwestie związane właśnie z nowym określeniem sytuacji społeczności kaszubskiej czy kaszubsko-pomorskiej. No, w takiej komisji chyba tak, oczywiście to Jacek Kuroń, wspomniany tutaj już gość w moim domu w czerwcu 1980 roku, został przewodniczącym tej komisji. To była pierwsza w historii chyba polskiego parlamentu taka komisja. I tam te sprawy kaszubskie starałem się stawiać i no, rezultatem tego była również pierwsza wizyta tej komisji, takie wyjazdowe posiedzenie w Gdańsku. No i Kaszubi zaczęli, tak powiem, jako społeczność, prawda, pełnymi garściami korzystać z tej wolności, która stała się dostępna, czy stawała się dostępna po wyborach w czerwcu 1989 roku. To jeszcze do zrzeszenia nawiążę, ale jeszcze tutaj też bardzo ciekawy taki jest epizod, no bo wiadomo, transformacja ustrojowa, tak, wolne wybory, ale jednak jeszcze warto podkreślić, że jednak wojska radzieckie jeszcze na terenie polskim były. Tak? I tutaj akurat też pytanie, bo pan był posłem, więc w Toruniu również stacjonowała jednostka radziecka na ulicy bodajże Grudziąckiej. Tak. I ona była żegnana w 1991 roku, sprawdziłem, 30 sierpnia, więc bardzo blisko tej daty też sierpniowej. Tak, oczywiście. Z tą jednostką jest wiele wspomnień. Jedno wiąże się z kampanią samorządową, bowiem kiedy nie mieliśmy jeszcze dostępu w 1990 roku, kiedy byłem przewodniczącym Komitetu Obywatelskiego,
kiedy nie mieliśmy dostępu do środków masowego przekazu jeszcze, bo to powoli się wszystko odbywało, ktoś wpadł na pomysł, żeby wykorzystać nadajnik telewizji, takiej, którą to posiadali Rosjanie w swoim tym. Delegacja poszła do tego i się zgodzili. Zgodzili się i bodajże 5 takich audycji nagranych na taśmach VHS, prawda, zostało wyemitowanych na prawie cały Toruń z tego. No, konsekwencje potem były dość poważne niestety dla tego dowódcy, bo jednak go zwolniono i tak dalej, ale sprawa była głośna na całym świecie. No. A potem oczywiście był ten dzień, kiedy żegnaliśmy towarzyszy radzieckich. I to był taki symboliczny dzień. Pamiętam, siedzieliśmy, bo oni to z pompą robili. Sprowadzono z Legnicy, tam gdzie było centrum dowodzenia północnej grupy wojsk Armii Radzieckiej. Sprowadzono orkiestrę, prawda? Generał Dubynin, który był szefem, był już ciężko chory, w związku z tym przyjechał jego zastępca, generał Łopata. I czekaliśmy w pokoju odpraw oficerskich na rozpoczęcie uroczystości. I głównym elementem tego pokoju to była wielka mapa Związku Radzieckiego. Nie? Od Władywostoku aż do tego. I Polska taka niewielka. Ja sobie myślę tak, gdzie ja jestem, prawda? Jak to się stało, prawda? Że to potężne mocarstwo właśnie w tej chwili w jakiś symboliczny sposób również i przestaje mieć związek z Toruniem, nie? Do czego to doszło? No i że jest pan też w centrum jakby tego, w tej historii. Już o nieznaczeniu regionalnym, tylko de facto światowym. Wrażenie, tak. Potem stałem na trybunie, odbierałem tą ostatnią defiladę, potem był jeszcze priwiet. Okazało się, że generał Łopata jest Ukraińcem, nawet ma jakieś polskie korzenie. Kiedy zaczęliśmy mówić o jakimś tam właśnie o tym, że Ukraina ma być samostyjna i tak dalej, to spędzało czci i wiary, a potem po latach odnalazłem informację, że był szefem sztabu generalnego Armii Ukraińskiej, nie? Ten generał. No tak to się wszystko przeplata. Czyli tam się odnalazł. Tak. W każdym razie sprawa samorządu była dla mnie najważniejsza, niewątpliwie, i tutaj miałem, to była jedyna kadencja, kiedy, jeżeli się porówna ilość obietnic z realizacją, to naprawdę ta realizacja była na poziomie 80%. Jeżeli chodzi o samorząd, to na pewno na poziomie 100%, powiedzmy sobie, bo to była niezwykle udana ta reforma i mam niekłamaną satysfakcję z tego, że jakąś tam niewielką cegiełkę do tego też przyłożyłem. W tej wolnej Polsce pana działalność równie jest bogata, no bo był pan posłem, senatorem, wicemarszałkiem Sejmu. No, był pan również w latach 90. prezesem ZKP, więc tutaj widzimy cały czas, że gdzieś pan działa. Brał pan udział w wyborach na prezydenta miasta Torunia, więc widzimy cały czas gdzieś tą aktywność, tak? I ta aktywność cały czas jakby no jednak jest związana z pana działaniami, tymi też z opozycji, tak? Bo to jest dalej działalność też edukacyjna, kształtujące nowe, byśmy powiedzieli, elity, czy też młodych Polaków. Ja tutaj mam też takie pytanie o Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. Jak to się stało, że pan w latach 90. został prezesem? I jak pan porównuje, czy można w ogóle porównać te kwestie, bo obecnie pan jest prezesem ZKP, jak by pan porównał te dwa okresy? No, ten czas, połowa lat 90., powiedzmy sobie, to było jeszcze takie wchodzenie w tą nową rzeczywistość. No, sądowanie, co jest możliwe, co jest niemożliwe. Kwestia nauczania języka kaszubskiego od razu była najpoważniejsza i muszę powiedzieć, że od razu znaleźliśmy przychylny klimat w Warszawie. W Ministerstwie Edukacji była to sprawa oczywista, że to musi być na innych zasadach, po prostu w przeciwieństwie do PRL-u, gdzie język kaszubski był w zasadzie językiem ewentualnie codzienności, prawda, powoli również wprowadzany był do kościoła, ale to z ogromnymi oporami.
że on musi mieć inny status, że po prostu trzeba docenić to, jego wartość i że obowiązkiem państwa jest jak gdyby troska o to również, aby on przetrwał, prawda? I to była główna sprawa, która dla zrzeszenia była najważniejsza i myślę, że wtedy no, robiliśmy wszystko, aby tak się stało i konsekwencje tego były takie, że ostatecznie ma on status języka regionalnego, jest nauczany w szkołach, prawda? Nigdy w historii nie było czegoś takiego. I jest szansa na to, że go uratujemy, prawda? Że on będzie trwał. Że on będzie trwał, bo to jest najważniejsze spoiwo, które łączy Kaszubów. A przy okazji również sama społeczność będzie, co zresztą ma miejsce, prawda, będzie stawała się dumna z tego, że właśnie, że są Kaszubami, prawda. Ja zawsze mówię tak, że od każdego Polaka, bo też się czuję Polakiem, jestem bogatszy, bo mam jeszcze w sobie na samym dnie, prawda, muszę najważniejszy podkład, czyli jestem Kaszubą, prawda. To widać w tych działaniach. To jest coś, co moim zdaniem wzbogaca, wzmacnia, urozmaica i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I Rzeczpospolita w tej chwili jest moim zdaniem dobrą matką dla Kaszubów, prawda? Teraz tylko od nas zależy, w którą stronę się to dziedzictwo, o którym mówił papież w Gdyni, prawda, czy je zachowamy, czy też nie. Robimy wszystko, aby tak się stało. No, tu już weszliśmy jakby w pewną teraźniejszość. No, dzisiaj spotykamy się w przeddzień de facto obchodów bardzo ważnej rocznicy 40-lecia podpisania porozumień sierpniowych, powstania Solidarności. No, święta demokracji, byśmy powiedzieli. Bez Solidarności nie byłoby wolnej Polski. Bez tego ruchu 10-milionowego. Co zostało nam z tej Solidarności? Pan był działaczem, aktywnym działaczem, który, no, tak jak tutaj wysłuchaliśmy tej opowieści fascynującej, w jakiś sposób ukształtowany, więc też może Pan ocenić, tak, co zostało z tej Solidarności i jak to dziś po prostu wygląda. Ja wiem, że to trudne pytanie jest, ale no, nie mogło nie paść. No nie jest łatwe. 40 lat to jest szmat czasu, prawda? Dla mnie tamten czas zawsze będzie najwspanialszym czasem w życiu. I żałuję, że to se nie wraci. Ja byłem świadom tego, że po 1989 roku, że ta Solidarność, taka jaka ona była, prawda, że ona już będzie tylko historią, stawała się. Natomiast mogę powiedzieć tak, że ze swojej strony robiłem wszystko, aby być temu dziedzictwu Solidarności wierny, jakby to patetycznie nie zabrzmiało. No. Nie było to proste oczywiście, bo niestety kiedy skończył się ten układ zero-jedynkowy, czyli my i władza, prawda? Bo tak to było przecież, my Solidarność, oni władza, kiedy zaczęły się problemy z organizowaniem państwa na nowo, z reformowaniem gospodarki, z zmaganiami z codziennością, kiedy się okazało, że te wszystkie reformy, które trzeba było przeprowadzić, być może łagodniej, być może wolniej, jednak trzeba było przeprowadzić i że te reformy to są naprawdę reformy. Że tak jak pieniądz stawał się pieniądzem, prawda,
nie jakimś tam znakiem, prawda, za którym nie szedł towar, praca i tak dalej, nie był czymś umownym, tylko rzeczywiście stawał się pieniądzem. Tak samo i problemy stawały się poważne. I każdy Polak w zasadzie został przez konsekwencje tego, co się tak brzydko nazywa transformacją, dotknięty. Niektórzy bardzo boleśnie. Niektórzy bardzo boleśnie i za mało jednak mimo wszystko było w nas tej solidarności, tej takiej właśnie rozumianej, jak to mówił papież, jedni drugich brzemienanoście, powiedzmy sobie. No, tak mi się wydaje. No ale cóż, życie jest niestety brutalne i te wszystkie podziały, które nastąpiły również przecież wśród tych, którzy byli wtedy najbardziej aktywni, no gdyby też są świadectwem tego, że które momentami są gorszące oczywiście i które sprawiają, że dla młodych w szczególności ta sprawa dla nas najważniejsza staje się jakaś nie do końca zrozumiała. No oczywiście to są odczucia ciężkie, trudne. Tak? Wiemy o tych ciężkich latach 90., które dotknęły większość społeczeństwa, ale no, po 40 latach możemy jednak już zadawać pewne pytania. Jakby Pan dzisiaj opowiedział młodym ludziom, tak? Którzy dopiero wchodzą, którzy dopiero formują swoje postawy, o dziedzictwie Solidarności, tak? Bo to był przecież fenomen na skalę światową, że powstał taki ruch pokojowy, tak? Który pokojowo de facto dokonał przemian w Europie Środkowej i Wschodniej. Jakby Pan dzisiaj przekazał wiedzę o Solidarności, mimo tych, to co Pan powiedział, tych podziałów i tych smutnych rzeczy, które się teraz dzieją? Ja życzyłbym każdemu młodemu człowiekowi, żeby miał w swoim życiu taki moment, który miałem ja, czyli ten moment karnawału Solidarności. To się, jak sądzę, może każdemu wydarzyć, dlatego że to jest ten moment, kiedy człowiek zauważa, że obok niego są inni ludzie, no, że jednak warto wyjść poza siebie, prawda? Bo to już tak było. No, to, co było wtedy najwspanialsze, to jednak to było to takie poczucie wspólnoty nagle. Nagle nieznajomi stają się znajomymi. No. I wydaje mi się, że oczywiście z jednej strony była opresyjna władza, z drugiej strony ludzie, którzy czekali, którzy mieli nadzieję. Nigdy się nie powtarza tak do końca historia, prawda? Ale warto zawsze mieć oczy szeroko otwarte i zawsze postępować w taki sposób, żeby następnego dnia można było sobie spojrzeć w oczy, w lustro, prawda, i powiedzieć: tak, stary, słuchaj, okej, to jest w porządku. No, historia związku jest skomplikowana. Mówię o tej najnowszej historii, samej Solidarności, tak jak zauważyliśmy, jest dużo podziałów, ale idea Solidarności przetrwała. Widzimy to chociażby po tym, co się dzieje teraz na Białorusi, tak? Gdzie de facto osoby walczą z reżimem autorytarnym, odwołują się do dziedzictwa Solidarności, czy to, co się działo na Majdanie Ukraińskim, więc Tak. to, co wyście robili, co wkładaliście całe serce w to, co żeście robili, to jednak przetrwało gdzieś i chyba z tego się też należy cieszyć. Nie, oczywiście, no, możemy być dumni. Wydaje mi się, że wtedy tak się stało. Tutaj niektórzy uważają, że była ingerencja sił najwyższych, prawda? I coś w tym jest niewątpliwie, bo przecież bez tego wydarzenia z października 78 roku, prawda? I wyboru papieża Jana Pawła II, no
też być może te sprawy by się tak nie toczyły, jak się nie toczyły. No była taka koincydencja różnych wydarzeń. Każde pokolenie ma jak gdyby swoje zadania, prawda, i swoje sposobności do tego. Teraz żyjemy w takim czasie, który wymaga również jakichś szczególnych poświęceń. Czasie, który narzuciła nam nieubłagana przyroda, powiedzmy sobie. Nie wiem. Ja tylko wiem jedno, że no, przeżyłem coś niesamowitego w swoim życiu i to było związane z tym, że to poruszało najgłębsze, tak powiem, pokłady mojego ego, mojej świadomości. I życzyłbym każdemu, żeby w swoim życiu miał taką właśnie solidarność. Szanowni Państwo, żyjemy dzisiaj w wolnej, demokratycznej Polsce. Możemy decydować o wyborach, brać udział w wyborach i głosować. Tego w poprzedniej epoce, tak, epoce PRL-u nie można było robić. Musimy dbać o polską demokrację, bo to, że my ją dostaliśmy, że ją mamy, że ją wywalczyliśmy dzięki takim osobom jak Jan Wyrowiński, to jest jedno, ale drugie, żeby dbać o tą demokrację. Społeczeństwo czasami nie docenia tego, co ma. My jesteśmy jednak krajem, który nadal się rozwija, ale krajem, który jednak pozytywnie przeszedł tą transformację ustrojową. I gdybyśmy mieli oceniać te ostatnie 30 lat, to jedynie in plus. Jesteśmy również w Unii Europejskiej, w NATO. To są rzeczy nieprawdopodobne, które się nam wydarzyły przez 30 lat. I to się wydarzyło dzięki ludziom takim jak Jan Wyrowiński, którzy działali w opozycji demokratycznej, działali w Solidarności, wspierali różnorakie przedsięwzięcia regionalne, działali także tutaj na Pomorzu w ZKP i można takim ludziom tylko i wyłącznie podziękować, rozmawiać z nimi i czerpać jakby z ich wiedzy, myśli, bo to jest dla nas najważniejsze. Szanowni Państwo, moim gościem był dzisiaj Jan Wyrowiński. Bardzo Panu serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo.